Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Si enn imam pe al marye, eski li kapav fer so nika limem? E si tifi la aletranze, eski li kapav fer so nika atraver enn video call? Jazakallahu khairan. E si enn imam pe al marye, eski li kapav fer so nika par limem? Alor, pou enn nika li valid, bizin ena bann, vedir bann kondision. Nimero 1, bizin ena konsantman responsab de la fi, konsantman de la fi, de temwin e selwi ki pe marye, doulha. Alor donk, si doulha, li, vedir li avek papa la, li pe demann papa la ofisielman, e papa la pe dakor, e tifi la finn konsantant, dan prezans de temwin, sifi. Sifi. Me la, ou finn koz konsernan video call. Video call, ena, pardon, diverzans dopinion ant bann savan. Le zis milie, se ke fodre ke sa video call la, li enn kiksoz ki kredib. Vedir, li dan enn plas ofisiel. Se pa dan enn apartman, lot la la, li dan enn apartman, ou pa kone kot sa li ete, ki dimoun pe filme sa, et cetera, non. Li bizin dan enn fason ofisiel, dan enn masjid, par exanp, dan enn sant islamik, dan sa landrwa la, e lafi laba, paran de lafi laba, de temwin la, li laba, e misie la isi a Moris, dan sa kontex la, wi. Lerla, avan ki koumans sa nika la, konfirm, vedir, idantite de sa temwin la, atraver video call, prezant so idantite, e konfirm idantite de sa papa la, responsab de lafi, atraver video call e an prezantan zot kart idantite, e osi lamem soz pou sa tifi la e sa garson la. Lerla kapav fer li dan sa fason la, mem si imam la li fer so nika. Me selman lideal, se ke enn tiers personn fer so nika, sa li pli transparan, li pli transparan. Kestion swivan. Ou ti kapav konseye pou enn madam ki andeor nika pou gagn bebe? Eski li bizin atann 40 zour pou fer so nika, oubien avan 40 zour, li kapav fer li? Alor donk, kan enn madam finn anvwatfami andeor nika, vedir inn fer zina, e li finn anvwatfami, e eski li kapav remarye? Oubien si enn madam, so misie finn donn li talak, e li ti ansint kan li finn gagn talak, alor la, li bizin remarye. Alor donk, definitivman, dan toulede sitiasion, li bizin terminn so, vedir, so groses. Li pa gagn drwa marye tan ki ena enn zanfan dan so vant. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dan soura At-Talaq, verse 4, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wa ulatil ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunn." Bann ki ansint, alor zot term termine kan zot finn donn nesans zanfan la. Alor donk, iddat enn madam, oubien pou ki madam la kapav marye, li bizin atann li fini gagn zanfan. Savedir pena rien de 40 zour avan, 40 zour apre. Kestion swivan. Mo fer tou mo zefor pou mo fer mo swalat dan ler. Me rarman, defwa arive ki mo rat Fajar ou Maghrib, vi ki zot letan li mwins ki bann lezot swalat. Ou pa gagn drwa rat swalat san okenn rezon valab. Enn rezon valab, ou'nn dormi, oubien ou pa ti dan enn pozision, dimoun ti anpes ou fer swalat, ou ti lor latab loperasion, oubien ou enn medsin, ou pe antreprann enn loperasion, dan bann kiksoz parey, oubien ou dan box akize, dan lakour, dan bann sitiasion parey. Alor la, wi, si inn arive, dan sa ler la, ler Zohar inn termine, oubien ler Asar finn termine, inn ariv ler Maghrib, lerla ou fer Asar avan, lerla ou fer Maghrib. Me koumsamem, san okenn rezon valab, nou pa gagn drwa retard swalat. Nou napa gagn drwa dekal ler swalat andeor so ler, li enn fot tre grav, ena boukou bann oulama dir, se enn akt de mekreyans. Se enn aksion ki amenn ver mekreyans, oubien se lamekreyans an limem, ki vedir enn dimoun kapav nepli konsidere mizilman si li retard swalat andeor so ler san okenn rezon valab. Alor, kouma ou dir, so letan tipti. Non, letan vedir Maghrib e swalat, Fajar, li pa tipti, li ena minimem 1 er tan. Ena 1 er tan, vedir, depi Fajar rantre ziska lever de soley, ena 1 er tan, apepre 1 er tan edmi, oubien parfwa 1 er tan 15 minit. Par rapor a Maghrib, depi Maghrib rantre ziska Isha rantre, nou ena apepre 45 minit. Alor donk, ou ena 45 minit pou trouv enn ti letan ladan, e mo pa trouv okenn fason, exsepte si ou ena enn rezon valab, me koumsa mem, par pares, ou pa gagn drwa, vedir, konsol oumem ki ou finn rat swalat. Ou pa gagn drwa rat swalat san okenn rezon valab. Kestion swivan. Mo mama li ena enn move kalite, li kontan chat ek bann misie non mizilman online. Ena defwa kan zot koz bann zafer indesan, tou, e osi send bann foto indesan. Mo mama ek mo papa separe. Oparavan, mo'nn deza koz sa ek li, li dir mwa li pou arete, me resaman mo finn kone ki li pe prefer sa zafer la. Ki ou konsey mwa, ki mo bizin fer pou aret sa? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده." Selwi ki finn trouv enn lemal, ki li sanze ek so lame, savedir si li ena kapasite, si li ena sa diskresion dapre Lislam. فإن لم يستطع, si li pa kapav, alor فبلسانه, ki li dir, ki li voice out. Si li pa kapav, فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان, sa se le moindre de iman. Ou devwar se rapel ou mama a lord, e si li pa pe pran kont, ou parol pa pe fer okenn lefe, ou bizin fer enn dimoun dan so fami konpran. Alor donk, pou sa pa dezenere, parski azordi pou trouv enn dimoun ki ena lasazes e ki ena lazistis dan li, mem dan fami, li tre rar. Alor, sa ki ou bizin fer, ou bizin kontakte enn imam. Si ou mama dakor, nou kapav zwenn ou, ou mama avek mwa, nou kapav asize koze, tir li dan sa langrenaz, dan sa problem ki li finn rantre la. Parfwa arive, li fini vinn prizonie de sa pratik. Alor donk, ou bizin sap ou mama, e ou bizin, vedir, depann ki laz ena, mo pa kone ki laz ou ena, ou enn zanfan, vedir miner, ou enn dimoun marye. Alor donk, ou bizin trouv enn mwayin, atraver enn imam, koz avek ou mama, sinon met so frer okouran. Si sa pa'nn marse, ou bizin fer ou mama kone, be ou bizin arete, si li pa'nn arete, ou fer enn imam vini, vinn koze. Alor, mo laport ouver. Si sa osi pa marse, ou bizin met enn dimoun ki ou kone ki saz dan lafami, met li okouran, ki li arete avek sa, parski bizin aret sa, parski se enn danze pou lakaz. Li pa selman enn danze pou li, li pe invok malediksion Allah lor so lakaz. Alor donk, bizin aret sa, vedir sa limoralite ki sa mama la pe fer. Si arive ki li pe bizin misie dan so lavi, li bizin marye, me non pa fer bann malpropte parey. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski ou kapav donn enn explikasion lor wasiya, kouma nou ekrir li? Alor, wasiya se will, testaman. Alor, donk, dan Lislam, kontrerman a, vedir, testaman konvansionel, dan Lislam, nou pa gagn drwa fer wasiya pou bann eritie. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La wasiyata li warith." Kelkenn ki potansielman li erite, nou pa gagn drwa fer wasiyat pou li. Par exanp, mwa, mo pa gagn drwa al kot enn noter, par exanp, oubien kot enn, wi, kot enn noter, mo dir li, vwala, ekrir ki apre mo lamor, mo ti kontan mo garson, li gagn tel lakaz pou mwa, e mo tifi, li gagn mo loto. E mo lot garson, li gagn tel zafer. E mo papa, li gagn tel kiksoz. Wasiya, koumsa, li defann dan Lislam par rapor a bann eritie. Wasiya, li fer pou bann fami oubien bann etranze ki pena nanye a fer avek leritaz. Alor donk, avan mo mor, mo ekrir enn testaman, mo dir ki, apre mo lamor, mo ti kontan mo motosiklet, li vinn pou mo travayer. Sa wi, sa gagn drwa. Me kondision de wasiya, li bizin, vedir partaz de mo rises, par exanp, li bizin, pou bann dimoun ki mo pe fer wasiya, li bizin pa plis ki enn tier. Li pa plis ki enn tier. E sa osi, sa enn tier la, le ziz ki pou evalie sa, eski sa enn tier la, li pe fer ditor bann eritie? Si li pe fer ditor bann eritie, lerla ziz la pou dir non, diminie, pa fer enn tier. Li kapav vinn enn kar, li kapav vinn enn witiem. Li depann, vedir, analiz de sa ziz la, eski enn tier li akseptab oubien non. Alor sa se wasiyat dan enn fason de parle zeneral. Me wasiya, testaman, dan Lislam, ena de tip de testaman. Enn ki obligatwar, enn ki, vedir, ki rekomande, ki apresiab. Alor donk, wasiya, li pa selman enn testaman, li pa selman enn dekre, oubien enn, vedir, mo bann wish, vedir, ki ena relasion avek leritaz selman, me e osi bann det ki mo ena. Par exanp, mo ena det avek tel dimoun, X dimoun, tel dimoun, e mo bann fami pa kone. Li obligatwar lor mwa ki mo ekrir enn, vedir, mo met li an ekri. Mo met li an ekri, mo donn sa, mo gard sa dan enn plas kot dimoun pou kone, oubien mo kit sa an konfidans avek enn dimoun. Mo met li an ekri ki mo dwa entel tan larzan, oubien ki entel, vedir, mo'nn pran tel obze kredi ki mo bizin rakite dan 2 an, oubien mo finn pran larzan avek enn dimoun ki dan 2 an oubien dan 3 an mo bizin donn li, oubien mo'nn pran tel obze mo'nn servi, e mo bizin retourn sa obze la. Alor, ninport ki kiksoz ki ena drwa dimoun ladan, bizin met sa an ekri obligatwarman, swa an ekri, swa ke li bizin koni de mo bann, vedir eritie, ki apre mo lamor, zot kontign rakit sa det la, oubien zot retourn sa obze ki mo finn pran prete la. Sa se wasiya obligatwar. Sinon, wasiya ki apresiab, li parey kouma wasiya, par exanp, mo finn fer wasiya pou, apre mo lamor, enn parti de mo rises, li al pou entel. Sa se li apresiab, li pa obligatwar. Savedir, nou ena enn tip de wasiya ki obligatwar, enn tip de wasiya ki pa obligatwar. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn raporte dan enn hadis ki raporte par Abdullah bin Amr, Abdullah bin Umar plito, anna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا وصيته مكتوبة عنده. Hadis Bukhari, ki enn dimoun ki li ena hak, vedir li finn dwa enn dimoun, oubien li finn pran prete kelke soz, li bizin, vedir akote kan li dormi, so testaman li akote de li. Si arive li mor, so eritie kone, be, alor, dan tou sa kiksoz ki ena dan so lakaz la, ena kiksoz pou dimoun ladan. Oubien ena serten larzan pou dimoun. Sa se hadis raporte par Bukhari. Alor vwala, vedir wasiya. Kouma nou fer li? Nou ekrir li, nou ekrir wasiya la, si li obligatwar, oubien wasiya ki apresiab, nou fer sertifie sa wasiya la. Kouma nou fer sertifie li? Swa nou, toudabor, nou pran de temwin, de temwin, kan mo'nn ekrir sa, sa de temwin la, li signe lor la, ki zot pe konfirm sa ki ena dan sa wasiya la. Lerla al kot enn sant islamik, met enn stamp ladan. Al kot enn sant islamik, met enn stamp ladan, e sa se enn wasiya ki genuine. Oubien, tou sinpleman, al kot enn noter. Ou al kot enn noter, ou fer li ekrir, ou ekrir wasiya laba, lerla li konfirm sa legalman. Alor, donk, dan sa fason la, li bizin, li pa selman enn sinp papie. Li bizin enn papie ki sertifie e avek prezans de temwin. Kestion swivan. Salam aleykoum, ena boukou bann ser, zot pe dir ena enn verni a ong e so tintir li breathable, savedir li absorbe. Delo rantre ladan, li pa inpermeab. Alor, zot dir ki kapav fer wazou avek sa, li halal. Ki ou panse lor la? E si vreman sa tintir la, delo travers ladan, alor donk li pa afekte wazou. Me eski vreman delo travers ladan? Zot pe dir, sa se pa enn prev. Fodre nou kapav prouv sa reelman dan bann, vedir bann instans kredib ki kapav prouve ke sa, vedir sa verni a ong la, li vreman, delo, vedir, li pas a linteryer, atraver. Alor, si koumsa, lerla kapav fer wazou avek sa, pa enn problem. Kestion swivan. Eski bann ki demann kas lor sime, nou pa done, alor ki nou ena, eski, alor ki nou ena, nou pe fer pese, akoz enn ta ladan, zot dan ladrog, de lapar de nou frer Anas Ouzir. Li pa obligatwar ke tou dimoun ki lor sime pe mandie, nou bizin donn li larzan kan li pe demann nou. Li pa obligatwar sa. Sa ki inportan pou nou, se ke nou donn dapre nou mwayin, e dapre, vedir, kan nou trouv bon. Nou donn dapre nou mwayin. Si 10 dimoun pe tap nou loto, pe tap laport, e pe mandie, nou trouv toule 10 dimoun merite. Eski nou oblize donn toule 10? Pa neseser. Nou bizin get nou mwayin, nou bizin gete an tan e lie. Mo ena 1000 roupi, mo anvi donn sadaka pandan 5 zour. Mo pa bizin enn sel zour fini li. Malgre ki ena bann dimoun ki merite, mo anvi donn enn parti azordi, demin enn parti, et cetera. Alor donk, li pa enn kondision ki ou bizin, kan enn dimoun pe tap ou laport loto, ou oblize donn li. Sa se premie. Deziem, kouma ou dir ke ou bizin gete bien, se enn devwar ke ou pa avek fasilite donn tou dimoun. Me si ou trouv li dan so laparans, lor sime, kouma ou pou al fer investigation? Si ou trouve dan so laparans, ki li paret enn dimoun ki genuine, be ou donn li. Me si ou trouve ou ena enn ti dout, ou trouv li pe fer bann acting, ou trouv san ki ou dout li, dan fason ki li pe trouve, oubien sa ki ou pase, ou trouv enn zenn garson. Enn zenn garson, li ena lasante, li pe mandie, ou pa donn li. Sa la ou bizin pa donn li parski ou bizin ankouraz li pou al travay, pa mandie. Alor donk, li pa enn kondision, li pa enn pese sa si ou pa pe donn enn, ou pe donn lot. Me si ou refiz pou donn sarite konpletman, savedir dimoun ki pe lor sime oubien ninport kot sa, kan dimoun demande ou pa done, sa li grav. Fodre ou donn sarite, me selman li pa obligatwar ki ou donn tou dimoun ki tap ou laport. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Si mwa e mo garson, nou inn rant extra boner ou extra tar dan masjid, me ti dan ler salat Zohar, eski nou gagn drwa fer enn jamaat a de pou Zohar? Jazakallah khairan, de lapar de nou ser Anaya. E konsernan fer, vedir plis ki enn jamaat dan enn masjid, ena diverzans dopinion lor la. Enn masjid ki regilie, ki vedir ki sink salat pratike ladan, alor la, ena diverzans dopinion, eski nou gagn drwa fer enn lot jamaat? E mazorite bann oulama dir gagn drwa, e par kont, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh dir nou pa gagn drwa fer de jamaat dan enn sel masjid. E sa se lopinion pli otantik. Sa se lopinion pli otantik, dan enn masjid ou pa fer de jamaat. Alor donk, si ou finn rant dan enn masjid, e namaz, par exanp, Zohar 1 er, ou rantre 1 er mwin 15, ou pa sipoze fer enn jamaat. Ou bizin atann jamaat la. E si inn arive, jamaat inn fini, ou fer individielman. Me si inn arive enn masjid, par exanp, enn musalla, vedir pena ler fix, sa ki rantre fer salat, pena enn ler fix, parski enn masjid ki dan plas kot dimoun travay, par exanp, enn prayer room. Alor la, si ou finn vini, si ou anvi fer jamaat avek ou garson, ou kapav fer, si ena zis de dimoun. Si ena zis de personn, lerla ou garson vinn devan, ou debout alaryer, ou pa debout akote li. Ou bizin debout alaryer, lerla ou salat pou konte. Si ou debout akote li, la ou finn fer enn erer. E mem kote, dizon, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, so mazhab dir namaz pa pou konte mem. Savedir, kan ou fer namaz an jamaat, ou avek ou garson, ou garson devan imam e ou alaryer. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo sipoze tir mo zakat dan lemwa de Dhul Qaada, e eski mo kapav tir li an avans dan lemwa de Ramadan? Kouma mo bizin fer li? Alor, tou sinpleman, si ou ti bizin tir li, savedir ou, par exanp, ou bizin tire dapre ou kont labank, ou bizin tir 100 000 roupi Ramadan. Li kapav plis, mwins, savedir 10, 15 000 mwins, 10, 15 000 plis. Alor, ou tir li avan mem, e ou, vedir, ou baz lor kalkil ki ou ena. Ou gagn drwa tir li an avans, me selman bazan lor larzan ki ou ena aster la. Si aster la ou ena 1 milion, be ou tir 1 milion la, vedir 2,5%, 25 000, vedir dan lemwa de Dhul Qaada. Si ariv Ramadan, ou ti bizin tir li Ramadan, be ou ti pou tir 25 000 mem. Aster si dan lemwa Dhul Qaada, ou ena mwins ki 1 milion, be li pou baz lor kantite ki ou ena. Li pou baz lor kantite ki ou ena. Ou gagn drwa dekal li, me selman tan kapav, vedir ou respekte, vedir le sif. Parski ou tir enn tigit an plis, li pa afekte ou larzan. Parski nou dir, bon, aksepte si ou pe koz Dhul Qaada, Dhul Hijja, e ena Ramadan, vedir li 6 mwa, ou pe koz 6 mwa avan. Definitivman, si ou pe koz 6 mwa avan, le sif bazan lor lakel ou pou dedwir ou zakat, li pa pou parey. Savedir, ou bizin gete ki kantite larzan ou ena dan sa moman la, ou tir zakat lor sa som ki ou ena la. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.